Jolani bisingtwi manjakha hasteni phatar hasteo twlangwi tongmani ganja malkhung. Tangsalni phungo Teliamura Traffic Union tei Teliamura PS ni police Teliamura amchaini Hawai Bari Naka Point amchaio salbrumni haino malkhung checking o achuk laikha. Abo hai jorao no ASI Bijoy Das swijak koktwmani bisingtwi koktwma mankha Agartala ni simi khungsa lorry malkhung kotor bai ganja phai tongmani. Koktwma manmani haino UP 50 CT 5064 marini khungsa lorry malkhung Agartala ni simi phai tongmani nugwi laharo malkhung kasui narwk laikha. Aboni ulo ASI Bijoy Das no khobwi kubuni naimwthangrok malkhung checking khlai nai mankha 878 kg ganja. Hatini rangmari 50 lakh wngwi mano hwnwi koktwmao saimankha. Ganja romjakmani koktwma manmani logi logino patima thaio phai sokpaikha Khowai Hangkor Traffic DSP Bikramjit Shukla Das, Teliamura PS ni OC Narugopal Deb, Teliamura bwkhaste police tangphang Sunacharan Jamatia. Saimankha malkhung sornaini mung Dhirendra Kumar, nok Bihar, tei logio tongnaini mung Binod Jadhav, nok Uttar Pradesh. Borokni khuktwi kubui kok pepla rwnani bagwi Teliamura PS ni naimwthangrok kok swnglaijak. Huijak koktwmani bisingtwi saimankha, manjakmani malkhung kotor Boniga Chomrini simi ganja tubui phaimani phatar hasteo thangnani bagwi tei malkhung bisingo juda juda kainwi marini malkhung number bo swijak mankha naimwthangrok. আজকে আমরা সকাল থেকে তেলিয়ামুড়া ট্রাফিক দপ্তরের স্টাফ এবং তেলিয়ামুড়া থানা স্টাফ এবং আমরা সবাই তেলিয়ামুড়া হাওয়াই বাড়িতে আমরা এখানে ভেহিক্যাল চেকিং করছিলাম, routine vehicle checking. তো একটা ট্রাক গাড়ি আগরতলা থেকে আসছিল। তো ওই গাড়িটাতে চেক করার পর আমরা টোটাল 117 প্যাকেট ড্রাই গাঞ্জা পাই এবং এটা ওয়েট ছিল 874 কেজি টোটাল। তার বাজার মূল্য কেমন হবে? বাজার মূল্য তো আনুমানিক 50 লক্ষ টাকা হতে পারে। এই ব্যাপারে কাউকে এই ব্যাপারে আমরা দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি। একজনের বাড়ি হচ্ছে ইউপিতে, একজনের বাড়ি বিহারে। আচ্ছা স্যার, এই যে গাঁজাটা ধরছিলেন, এটা কি আপনার এই গোপন সংবাদের ভিত্তিতে নাকি ভেহিকেল চেকিং? এটা ভেহিকেল চেকিং করার সময় আমরা পেয়েছি এটা।